jotono sari kaham ang tasingo Facebook live kisah hakia haimani aro network thikai maya ni bagai disconnected ungta tango abon bagai tau ang recording khaya aba upload khai risena hinai ang recording khaya abon kha kasia just short kasia information norong ni bagai जों covid manja khangkeno mane kirinani mane kok gरै tom hinke जों borongni je rules and regulation no जों follow khai je doctor instruction khayo ba haike जों bithi rongno sa khangke aba hami thango ang actually sanani nei musungmani hingkangke 25th of thani mas ni april ang corona manja kha manjakma yagulo tini bai 14 din kawui 8 tarik May hingkangkai tini ani complete hingka quarantine dongmani isolate but borok sawo te observation self observation te sapta kaisa जों najin sama bagai ang nokhorjako angkai jotoni je anu sobanai rongno jotono ang hambai maya paro papilia tai je ani bagai suriwui tongne rongno bo Belai kena hambai angkai kaisa rongno sanamu sumakai aba haisi जों covid जों manjagoni baikai saimana thangangkai जों symptom sini soriwo kwbangma phayo tabogrom di baksani ke kongraiyango baksani ke lumu bokrok sawo baksani ke sak sakurbo ani ke sak sakurwoi ba ani sak ekdom icha korei samung khainani ba kono khaipana aram nangya ekdom bujagma khaike sak sai dong abon bagai ang gangke wan sukabo kono kaisa corona rongno infected dong kana hanai wan suwi ang testing khajaka hospital tangi testing khainamne positive phaikia positive phaimane yagulo ang doctor rokano advice khaikia bahaike bithi rongno chanani ba muko bahaike follow up khai daily no tongnani abo hangkangke borok steam water rok khaji rokon saka gargle rok khaji hini saka tai borok ni bithi rokno time mote chadi ni borok saka angkai tab to recover angka angkai borok sau self test observation bai sapta kaisa tongni saka angkai sanamo somaka wa haise जों tabuk covid ni somoyo जों jesuk mansak phatarot thangyawi phatarot nokhayawi tongui mangkhangkhaino जों chawon ni wansugo tomni hingke जों osoi ereng nangyawi जों bazaroko thangui borok rok bai malai gathering khai kok salai bazar jagaroko obo khudda chini corona ba chini covid tebo spread tungnani chances kabang tomni hingke je borok covid manjak nangbai malai khangke nini shori haptangke ba nini nang affected nungthanga ke te khoroksa no nang thangi malai ke te khoroksa ngi thangbiru jemon for the example tabuk mandai no borok phaikya jeraina bazaro khumulung borok bothango jeraina bazaro champonawan bothango jeraina bazaro angkai nang bothanga jeraina bazaro angkai je khoroksa kokni kok mandai ni phano manjak phaiui nangbai malai kya nangbai malai ma yagulo na te khoroksa bai nang malai jawkha angkai o je mandai je manjak abo nin sori hapka nin sori ni te khoroksa naro nang tabuk abo soloi mano angkai abo borok te khoroksa naro thangai te khoroksa soloi mano angkai abo hanom bagai जों jesuk mansak जों nogo tongkhangkano sakogo tabuk government rok horni 10 jora 10 chimi curfew rumani tabuk to tesa na buskanga kurkha sarikni 6 hangkangkano corona ni curfew rajak 144 section angkai abon bagai ang jotono no koinyamu song jesuk mansak norok nokhaya tongkhaina sanai जों government ni profit ni bagai abo chini self profit ni bagai जों nokhaya tongmangkhan chao जों saptago agi जों nangkangke agi to 5-6 din जों sapta daily phan जों nokhori tong kun din bad kari जों tabong nangkangke saptani जों list khai 1 din ba 2 din rok nokhornani abo hairok naidi nang 3 din ba 4 din ni je samung mani nangmani nang list khai nang bazar thangka waise baina paitu budi
bazaro waisa thangka no nini sapto choli manager aba haike paitub khangke nung jesik thangya tongui mano borok bai malaya tongmano amsuk no nini bo safety wo sak bongo tai nini family ni je nini ama babu ba nin charai rok ba nin bi busa je jo tongnai rok bo safety ngu gabon bagai jotono no kaisa sana musungo je kuno nin soriwo luma sakpan haikya ba sori rubai kya kongrai rogungu ba sakur bo bahai rogung khangke covid test khajakna di covid test khajakna na aba to kuno as problem ya just nini bukungo kaisa ungko tula bai sorawui abono borok nini kungtui no tiklai abo testing kito borok rugo ruman jagulo abo report login mano nung 10-15 minit ba nasik ka no seman thango ambagai jeng jesa precaution khaimano abo no chini chakogo than nung tabuk ang lunggatho doctor thanani ba ang bokrok sakatho ang doctor thanani amti hini tongkhangka abo sung bari sori rok bari thanani chances dong gabon se sekang jeng je puru puya ungya sin sakang nak jeng precaution khaimang kangke abo sin bagai belai keno chakogo abon bagai angkha khayo norok kani je short message bai norok bujiwan ni norok bujiya rok tongkhangka norok anu ani tolawo comment khaji ang norok no reply nani chaito gana corona manjake bo bahayung engkai corona ekta abo jotonse spread virus abo engka kaisa borok ni te khoroksa ni borok norok thangai infected engkangkai abo asuk ke nini je sakni soriwo tekunu samung khanya ni icha kare abo hairok khai no khibo komjor khai khibo amono nung judi no bono ni hoite nung basinani hingkangke जों पुलियानि सिमनो प्रिकॉशन खाने नांनाय आ प्रिकॉशन कांकाय नरक सब समय हैंड सैनिटाइजर यूज खाजी ताई मास्क यूज खाजी निर पर्सनल हैंड सैनिटाइजर सब समय लगी तोंदी जे जागा फन नोंथां कांकाय कम से कम 1 मीटर फन डिस्टेंस बरक बाय किसा हासालै तोंदी बरक बायता नांलायदि ताई नगा फाइकांका न दै तोकोय निनि जे फातररि कान हायमारन न आबनो आलादा खाय सुइखिबदि ओंखाय आबो te kaisa ongko jotonse nangkukmani hingkangke जों bazarogo thangkangke जों buini bwskango ta haisudi ba bui haisumani atehai crowd jagarogo ta tongdi jate ninro infected hingna bagai sob somoi mask no thuknani abo naji जों baksa hanu police rok romo lama rogo mask thukjagya rok ni actually abo chini kaham ni bagai se borok abo awareness ni bagai se borok abo makhayo tamni hingke mask thubi hangangke chini spread nani tebo chances kabang tongma bagai abo mask thubi ko borok romo tai jesuk borok kabang ma tong man jaga rogo tongya tongkai jawo tai night curfew ni rwmani karon hangangke जों borok samung nangya puru hanyo malai lai gobru lai kok salai tonglainyani tabuk abo hai somoi kahamya chini jora hamya bo जों kisa mana siklainai abon bagai jotono no koyo nogo tongdi nogo tongwina norongni samung rok je khaji angkai norongni safe ni bagai nogo tongkhangkai no sanai stay at home stay safe thank you jotono no hambai।